Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Lakaw Maghiras sa taon kan Hubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Hubileo. Kaiba si Jenny Balyaran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Kasabay kang makusog na orana sa tuyang na eksperyensyahan ngunya na pagkaaldaw po ning Biyernes, mauran maning mga maugma asin makabuluhan na mga tataramon para sa satuyang mapakusog sa pagtubod sa tuya akang masamahal na Diyos mga tugang. Kaya naman tutok na po digdi sa programang Lakaw Maghiras ngunya na aldaw po ning Biyernes petsa 18 na po kambulan ning Hulyo 2025. Ini po si Jenny Balyaran, maugmang hapon Mons Chris. Og mga hapon sa imo partner na Jen. Asin sa gabos niya itong mga taga-subaybay digdi sa tuyang programa. Yes, Mons Chris, may nabasa ako sa sarong website na ngunyan daang bulan ding Hunyo, kumbaga magkakaigwa po for the very first time da po Mons Chris sa history ang Catholic Church po maselebrar ning Jubilee event. Specifically da po Mons Chris na dedicated duman sa mga digital missionaries and Catholic influencers. Kasabay ba digdi Mons Chris sa mga nagbuburutuan ngayon na vlogger and iba pa po na mga missionaries na ang katuyuhan iyo ang paghiras ning mission po. Iyan ang magayon na tinataawaning pagmitbid asin doon kan sa tuyang inang simbahan. Na mamitbidan ta ang gabos na mga syudadano kan inaapod na digital world. Okay. An bagong kinaban kan sa tuyang modernong panahon, lalong-lalo na kan sa tuyang mga jóvenes o mga kaakian. Kaya magayon na minataw ni sa tuya ning agyat, tangani na matawanta ning giya. Iyan mga mga influencers, mga vloggers, gabos na mga minaaprovitsar kan inaapod ng social media platform. Yes. Na ang satuyang gibo maging susog sa plano ning mahal na Diyos na di kita maging oripon kaining magayuno na oportunidad kang bagong teknolohiya kundi kita ang magmaniobra kan bagong teknolohiya. So we don't become slave to the modern technology, alagad kita ang maging taga taoning giya na sa tuyang hirasan kan mga ethical values, lalong-lalo na sa tuyang mga kaakian kung paano gamiton ang gabos na ini. Tabalaog inining mahal na Diyos, ining inaapod niya tungon niya na digital world. Yes, especially dakon na mga jóvenes ngunyan ang na-evangelize po sa paagi po Mons Chris kang social media and ito po mga actively involved sa mga celebration po sa social media. Kaya naman magayon pong araw ini Mons Chris, kaya parang mas kikita po Mons Chris sa programang Lakaw Maghiras saro man sa ehemplo na naghihiras nagpapalakot ng mission. Parte ni partner kaya ining pinagmurulayan ta. Tama. Dahil ta ini ginagamit ta ining plataformang ini tangani iras niya to ang katotohanan, iras niya to ang marahay na bareta. Kaya ini sarong paagi kan mahal na Diyos na gamiton ta ining modernong paagi o teknolohiya tanganing makaabot kita sa satuyang kapwa. Yes, okay. So, ang sa tuyang mga paraan tabay, pwede mag-upload, mag-text sa 0938-891-5475. And ang sa tuyang mga nakatutok via Facebook Live Mons Chris sa DZGB News Online, ibugtak po ang sa indong komento asin reaction digdi po sa tuyang programa. And may chance po kamo manggana ning 100 pesos worth of load pag kamo nabunod ka sa tuyang technical team para sa pag-end ka sa tuyang program Mons Chris, mananao kita ning load digdi po
sa tuyang programang Lakaw Maghiras. Kaya naman, maski ang mga rayaw na sa indang harong, pwede po kamo hiras po, mag-share kan sa indong gustong ipaabot digdi sa tuyang programa. Okay? So Mons Chris, kang nakaaging semana magayunon po ito Mons Chris yung yung pighiras mo po mga elemento ning paglaom. And maugmahon ako kang nakaaging Biyernes ta dakulon po Mons Chris, so naka-memorize kang 8 elemento ning paglaom. So very participative po sa tuyang mga listeners. So ngunya na pagkaaldaw, aaramon ta naman po Mons Chris, susug sa imong ipinahayag na ang magiging tema ta iyo po ang manungod sa mga halimbawa ning pusoano na paglaom. Gusto kong puuna naman sa tuyang paghurup-hurup kaning bagong tema sa paagi ning sarong pag-ulit o a quote from Pope Francis. Kung ano ang sa iyang sinabi manungod sa paglaom. Iyon patugmadan kan sa tuyang pag-adal naman ngunyan hapon. Sabi sa tuya ni Papa Francisco, "Gabos kita inaapod na midbidon sa giraray ang kadakol na balaog kang satong kakayahan na lumaog sa makahulugan na pakiulay sa kagurangnan tanganing magi kitang mga peregrino ning paglaom." Magi kitang mga peregrino ning paglaom. We become pilgrims of hope. So nangyayari pala ini sa satuyang paghinguha sa abot kan satuyang mga kakaya na lumaog sa pagkipag-ulay-ulay sa kagurangnan. To be in a dialogue with the Lord. Tangani na mas gulpi kitang masabutan manungod sa iyang plano, manungod sa iyang mga marayrahay na ipinapaabot sa satuya. Kaya yun ang ginigibo niya to ngunyan sa programa. Asin iyo man inang satuyang tututukan ngunyan. Ining satuyang pag-adal, pakipag ulay-ulay sa kagurangnan. Tangani lugod pa man ang sa iyang mga kamautan, ang sa iyang kadunungan, sa tuya man na masadirihan. Kaya tatawan ta ito ning pagsabot itong mga halimbawa ning pusoanon na paglaom. Mga examples of courageous hope. Okay. Tinatawon ta ng gadkidoon itong pusoanon na paglaom. Tabako sana itong garubagang baliwalang paglaom. So yes po. sana humuraw. Sagkot sana kita dyan. Sabi mo nga ni partner, yaong kita ngunyan, inuuran kita ngunyan. Alagad, may magayunong kang punto duman na pig-share, partner Jen, na sabi mo, lugod pa man, oranon kita ngunyan, kang balaog ning mahal na Diyos, oranon kita kan grasya ning mahal na Diyos. Kaya day kita mapurisaw kan oran, kan tubig kadumog. Alagad, buksan ta ang puso niya to, maugma kita nahalaton ang mga balaog ning mahal na Diyos, ang sa iyang kadunungan na taon naman ning paagong kolor sa satuyang aldaw mo niyan tanganing padagos kitang maglakbay pasiring sa sayang kahadean. Iyan inaapot niyang mga pilgrims of hope. Kita dapat maging mga pilgrims of hope. Kaya ngunyan, punantan enot na halimbawa, ang pagdara o ang padagos na pakilaban para sa katanusan asin pantay-pantay na buhay kang kagabsan sa tao ning mga pagpatakot asin mga kalaban. Magayunon ini, very heroic ang pagibo ka ini mga tugang. So, ang padagos na pakilaban. So, ang buhay tadigdi sa ibabaw ning kinaban is a continuous battle. Padagos na pakilaban, laban sa kasalan. Alagad ang kasalan mga tugang, nakakaabot sa tuya, umina-apektar kan sa tuyang buhay sa pagi ng mga estruktura. Kaya kaipuan niya to nalabanan, gabaon ang mga estrukturang iyan. Bako man sa paagi ning physical na puwersa, kundi sa paagi kan puwersa kan sa tong kagurangnan na sa tuya na masasadirihan o magagamit sa pagi kan sa tuyang pakisumaro sa iya, sa pagikan sa tuyang pamibi sa iya.
So padagos kitang makilaban tangani na ang katanusan ning mahal na Dios ang mangibabaw sa satuyang buhay. Tawan ko muna ini mga tugang Okay. ning mga basis. Mapuon kita sa daan na tipan. Mhm. Yaon diyan si Moises halimbawa. Inapudan ning mahal na Dios na mamayo kan sa iyang banwaan kan Israel tangani sa iyang italingkas sa kaoripnan duman sa Ehipto. So, just imagine, si Moises na saro-saro alagad iyo ang mahatod kang banwan kan Israel sa katalingkasan sa pagikan sa iyang pakiulay kasabay digdi ang